Yn y fideo hon, rydyn ni am edrych ar datganiadau if. Gallai ddefnyddio datganiad if i ddeud wrth Python i ddim ond rhedeg rhyw ddarn o cod os yw amod yn wir. I gychwyn, rydyn ni am roed gwerth i ddau newidyn, sef oedran osian yn hafel i 10 ac oedran elis yn hafel i 5. A rydyn ni am creu datganiad if gan ddefnyddio if neu os yw oedran elis yn llai na oedran osian a colon sy'n dweud wrth Python bod yr amod drosodd, a wedyn rydyn ni'n rhoi cyfarwyddiadau i Python be dyn ni eisiau ddigwydd os yw'r amod hyn yn wir. Felly y tro yma rydyn ni eisiau rhoi print mae osian yn hyn na elis. Felly os ydyn ni'n rhedeg y cod, rydyn ni'n gweld bod y string mae osian yn hyn na elis yn digwydd gan bod yr amod yn wir, mae osian yn hyn na elis. Ond, os da ni'n newid y symbol yn yr amod i ddweud bod oedran elis yn fwy na oedran osian ac yn ail rhedeg y cod, dydy ddim byd yn digwydd. Mae hyn achos bod gen Python ddim cyfarwyddiadau o beth i wneud os ydy'r amod hyn ddim yn wir, felly dydy o ddim yn wneud ddim byd. Gall adio'r ddatganiad if gan ddefnyddio elif sy'n dweud wrth Python os yw'r amod cyntaf ddim yn wir i drio hon. Felly os da ni'n rhoi ail amod, rydyn ni'n rhoi elif oedran elis yn llai na oedran osian a defnyddio colon eto. Tro yma rydyn ni eisiau print mae osian yn hyn na elis, a rydyn ni am newid y print ar yr un dwythau i yn iau na. Felly, os da ni'n rhedeg y cod hon, rydyn ni'n gweld bod osian yn hyn na elis. Bod if ddim yn wir, felly mae Python wedi mynd i elif i wirio os yw'r amod hyn yn wir. Mae o, felly mae o wedi rhoi print osian yn hyn na elis. Os ydw i'n newid osian i fod yr un oed ag elis, dau yn nhw fod yn 10, ac yn ail rhedeg y cod, dydy ddim byd yn digwydd. Dydy'r un o'r amodau hyn yn wir, felly does gen Python eto ddim cyfarwyddiad o beth i wneud wan bod y ddau amod hyn ddim yn wir. Felly rydyn ni'n adio rhywbeth o'r enw else, sydd yn dweud wrth Python os yw'r un o'r rhain yn wir, be dyn ni eisiau Python i wneud. Tro yma rydyn ni eisiau rhoi print ac yr unig opsiwn arall fysa bod osian ag elis yr un oed, felly rydyn ni am rhoi osian ac elis yr un oed. Ac os dyn ni'n ail rhedeg y cod, rydyn ni'n gweld bod else yn digwydd. Mae osian ac elis yr un oed. Ac os dwi'n newid oed osian i fod yn llai na oed elis, ac yn ail rhedeg y cod, mae'r if yn digwydd. Felly mae Python yn rhedeg drwy'r opsiynau i gyd ac yn gwneud y cyfarwyddiad ar yr amod sydd yn wir, neu else os yw'r un amod yn wir. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut mae ddatganiad if yn gweithio, gallai ddefnyddio elif i adio amodau, ac else i ddweud wrth Python beth i wneud os yw'r un o'r amodau if na elif yn wir.